sest väljakukohtunik Nikolai Volgorts üritab siis seda mängu täna väga korrektselt juhtida ja Eesti meeskonnas siis rivistuses on kollased kaardid Dimitri Glovil, Raio Piirojal, Mart Poomil, Taavi Rähnil ja Aleksander Dimitrevil. Ja mäng kuulsal Wembley staadionil Inglismaa vastu algas Eesti rünnakuga ja kohe keskmele kaotati pall. Nii et Rooney andis hea söögu praegu omakorda need inglased väga teravalt alustasid ja milline võimalus inglastele, milline tõrje ja milline pall. Aga oli sulu seis. Mart Poomi poolt igal juhul oli teravalt alustatud ja meie õnneks oli ka sulu seis, aga meie õnneks ka Mart Poom väga hästi läbi. Üritasid on oma meestele palli, aga Eestit sai ikka palli enda valdusse ja Bärni mängib siis täpselt selle koha peal, mis tavaliselt on kuulnud Frank Lampardile, räägime ka Lampardi seal varumeeste vingil, aga nüüd Eesti on võimalus. Rinnakule. Eesti rünnab, Dimitri lööb osaku jalaga ja oma 2-3 meetrit läks see pall väravast mööda, see oli ikka Klintpere, kes lõi värava suunas. Väga hea võimalus, et kahju, et see löök nüüd välja ei tulnud, et siin oli täiesti vaba võimalus lüüa, nii et keegi ei seganud. Hea löögi puhul oleks võinud ka ära olla. Nii et ka Eesti alustas suhteliselt uuesti inglased läbi Steven Gerrardi, nende kapten. Näeme kaks eestlast on seal kohe vastas. Dimitri Korabil kukkus, pehme sööd siin ette ja kõige kõrgemale tõusis Raio Piiroja. Nii et päris kõva rünnakula viini on praegu Eesti meeskond sattunud. Right Phillips jätab tagasi Richardsile, Richards omakorda. Ja sööd praegu ja saanud ka just rohpalli. Ja toi! Jälge vahelt löödi ära. Inglismaa juhib Eesti vastu 1-0. Kahju, väga kahju. No see oli, eks kordusest näeb, aga tundus, et läks kaks korda jalge vahelt. Et Taavi Rähn oli peaaegu seda palli blokkimas ja tundub, et läks tal ka jalge vahelt ja siis Poomil ka. No Poomil oli muidugi väga raske selle löögi peale reageerida. Et see tuli nii lähedalt ja ootamatult seal läbi. Michael Richards on väga hea sööt ja Sean Wright Phillips lõi kohtumise esimese värava. Ja see on tema koondusjärgi koondises mängitud kolmas värav läbi aegade. No ja siin oligi näha nagu, et Taavi Ränna nagu jala alt või siis no, peaaegu jalgade vahet seal, et nii lähedalt löök, et Poomi jõudnik on reageerida, palli ta ei näinud ja no, tuleb öelda, et inglased said oma tahtmise 11. minutil avasid on mänguskoor. Barry, Gareth Barry, Aston Villa kapten. Steven Gerrard, Wayne Rooney ja kohe lõi Rooney peale. Ja Mart Poom ka vaatas, kuidas see pall langeb. Aga Mart oli, no, Rooney väga hästi nägi, et Mart oli, ütleme, 5 meetri peal ja proovis seda üle tõsta. Aga Mart on teadupärast ju pikk ja jõudis ilusti. No, ei olnudki 5 meetri peal, paari 3 meetri peal. Et aga väga terav löök oli. Jaa, kaval, kaval. Ja. No ei ole ka Wayne Rooney väga kaua aua aega. Nii, inglastel karistus lööb taas. On see kuskil nii 35 meetrit. Palli juures on Wayne Rooney, Eesti väravas Mart Poom. Rooney lööb ja Poom püüab. Ja siin müürist lõi mööda ja täpselt värava peale. Nii ja lööb küll. Tundus, et müür oli vähe viltu seal. Siin on natukene siin selja taga kuulda ka fännide selliseid häältsusi ja mitte rahul olevaid hääli. Et ega see 1-0 vist neid väga ei rahulda. Nii et loodetakse ikka neid väravaid rohkem siin esimese poolel. Oi, oi, kaksul. Nagu saigi nagu ära sõnatud, jah. 33. mänguminutil Wayne Rooney üle pika-pika aja lõi Inglismaa koondise särgis värava. 16. mängus ei olnud ta väravat löönud inglastele ja nüüd lõpuks selle väravaga lõi, nii et inglased juhivad 2-0. Teise värava autor Wayne Rooney ja see oli Wayne Rooney karjääri 13. värav. Läks on Raio jalas ka veel rikoshetist, nii et Marti ei suutnud ka selle peale reageerida enam. Inglismaa koondis koduväljakul kuulsal Wembley staadionil. Et ei tohi ise nagu magada ja kõvasti võidelda edasi. Ashley Goal. Lohjo siin nüüd oma värav. 3-0 on inglased läinud Wembley staadionil Eesti meeskonna vastu juhtima. Kas läks see nüüd pall Andrei Stepanovist Eesti väravasse? Täiesti uskumatu, et sellise mänguga nagu, et 3 väravat on löödud. Et no vaatame seda kordust veel kord. Ja oma värav. No see on siiski Taavi Rähn. See on Taavi Rähn. Uskumatu ebaõnn ikka.
lased on ka natukene rahunenud seal platsi peal ja, ja võibolla mõni ka seal kontsentreeritust juba kaotab ja, ja teevad ka mõne vea ja ehk võibolla saada mõni vära seal. Piiraja võitles seal, Rähn võitleb seal, rünnak jätkub. Pall jääb Eesti koondisele, Kogloobilt kohe otsa sööd. Dimitrov lööb, aga selle löögi kergelt püüdis Paul Robinson. Ja ongi poolaeg. Esimene poolaeg lõppes seisuga 3-0. Inglismaa koondise inglased. Paul Robinson, Mike Richards, Jolen Lescott, Saul Campbell, Ashley Cole, Sean Wright Phillips. 10-20 aastat tagasi, kui siis keskkaitsed olid need, kes ehitsid palli. No nüüd oli ehe näide sellest, kuidas Saul Campbell eksis. Ja. Et, no, ei ole see... Läheb Klaava sai löögile ja ei saanud kohe palli kätte Paul Robinson. Võimalus taas Eesti meeskonnale kahju, et Kaimar Saagi saanud kohe esimesena palli juurde rutata. Aga hea soolorünnak. Ja võitis Raio väga hästi selle palli esimese. Eesti ründab praegu ka pall kuidagi põrganud sinna Eesti meestele. Kõva võitlus Gerard Cole uuesti nüüd palli Eesti koondisel. Lindpere läheb hästi, Lindpere läheb nüüd ja lööb rapilt mööda. Ka, esimese poole alguses oli Joelil võimalus. See oli nagu parema jala mehe löögi koht, et ta nüüd üritas sealt sellise nurgalt nagu vaskuga lüüa, et oli suht raske, et oleks sa saanud selle paremale ette võtta. No jah, teame, et Lindpere tugevam jalg on vasakalikust. Et nüüd on näha ka nüüd, et jah, no, oleks võit saama. Oli abitreener kui Taani meeskond, kui 1992 aastal võitis Euroopa meistriliigi. Cole vasakaga lööb peale ja Mart Poom kogenud mehena hindas täpselt, kus pall läheb. No siia maani see pikk Audi sisseviise meid ära nii-öelda päästnud ei ole. Lood ei tule ka nüüd, et, et ei ole selles suudetud selles situatsioonis seal väravat lüüa. Jääger ja Cole. Tulsega palli enne ära antud ja jääger segama tuli ja Uven kaotas selle söödu. Nüüd tuleb Lindpere võikleb. Ja tuli ka appi Ragnar Klaavan. Klaavan läheb palliga. Klaavani käes on pall. Kolm meest on ees. Jätab palgu hästi. Lindpere, Lindpere paremaga lööb. Ja Paul Robinson püüdis selle tugeva ja terava löögi. Phil Neville sinne keskele Joe Goulille. Seal on Lescott. Goul uuesti. Ja lõi kohe Goul kaugelt peale. Paul juhendab oma meeskonda ja üritab panna sinna neljamehelise müüri ette. Gerard lööb ja Poom püüab. See oli kerge saab. Ja sööte paremale. See on Dimitrev. Eestest on võimalus praegu olemas. Täiesti olemas lööb. Väga hästi ja tehti. Ja on võimalus. Tule, Klaavan lööb kaugelt. Ja kas ja... siin said inglased jala vahele? Ja kui kahju. See oli puhas Klaavani koht. On vasaku jalgne pall veere pilusti vastu liikumise peale. Lööda värava peale. Ei, ei, ebaõnnestub. Platsi muru kohta ei saa midagi halba öelda. Üles ei põrkan seal. Ja palleks puhta taas. Pikk Audi sissevise Kugloobi esituses. Nii ta on. Jälle Villes ei kandnud. Raios on libises enne. Ah, võitleb seal ka. Ruuli võitas selle palli endale. Ja milline pass. Oi, tuleb nüüd Steven Gerrard. Gerrard tuleb. Seal on kohe kõrval tal Joe Cole. Joe Cole. Ai, ai. Mängisid oma võimaluse inglased maa. Kombineerisid üle. Meie õnneks. Ja Gerrard oleks võinud selle ise endale parema jala peale võtta ja löögile minna. Aga võimalus ikka veel jätkub ja otse õhult üritas Wayne Rooney. Härile. Lescott. Ja läheb Joe Cole. Inglastel hea võimalus, aga õnneks löödi väravast mööda. Ja näete, kui tige on praegu Mart Poom. Uskumatu jah, et see situatsioonist nagu lastaks seda Cole'il nüüd veel saad läbi minna. Et seal toiks nagu ruumi olla. Ja ikka jookseb suru pressib läbi. Ta jäi nagu lausa sinna, no. Aga pall õnneks jääb meile. Ja tuli lõpu vile.